Ndimela ngithobela sanibonani molweni lotshani absheng sitosha nezitoshakazi zikanonkwenkwezi hlala nam ndihlale nawe ungashenxina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Ndibuyile bahlali yaye ndithunyiwe. Ndiza nomba endicinga uba ubalulekile kweli lixa sikulo. Bani inyanga kanene ngesiXhosa? Ucangcibe, uJulayi, loo nto leyo iyiyo. Canzibe, ewe, kodwa ayinguyanga. Ndiza kuni ke bazali. Ndifuna uthetha mani ngokukhuseleka kwabantwana, ingakumbi ababhala imatric. Ndizibona kwezi ntsuku ndihanjelwa kakhulu malunga nabantwana, abantwana abagulayo esikolweni. Umntwana veske nje afunyanwe ukugula esesikolweni, ingakumbi le genge ibhala imatric. Andiyazi le nto into yoba umntu angaguli iminyaka yonke kwale ngonyaka wokugqibela xa ezawubhala iimviwo zakhe bonakale engumntu onempilo ethe-ethe. Ndiza kuni ke nokucebisa kwizinto endizibonileyo kakhulu kuhanjelwa zona apha kum. Ndifumanisa into yoba bethunana, let us not pretend as if we live in a clean world. Let us not pretend as if we live in a world that is not evil. There's evil, there's good. Bukhona ubuhle elizweni, kanti ke nobubi bukhona. Ububi futhi buyabongamela ubuhle. Ithi loo nto leyo ewe ungumntu unethemba because ithemba liyaphilisa, kodwa masiyazi into yoba ukungcola kona kukhona ndawo yonke maxesha onke. Nasebantwaneni bethu ke, abantwana kwizikolo sibathumela zona bayakwazi udibana noSathane. Thina abantwana sibathuma ngentloko yothamba umthumele esikolweni unethemba loba ukhuselekile, akho nto iyawufane yenzeke ngoba bangabantwana bonke. Yaye ootishara esibathuma kubo injongo inye, kukufundisa, xhitha umntana ngemfundo ukuze naye utishara aphunyelwe zii-results ezintle. Kodwa ke ngamanye amaxesha akubi njalo, akubi njengokomnqweno wakho mzali. Umntwana uyakwazi ubheka esikolweni abuye engaphilanga, omnye kude kucace into yoba akazubhala. Sendithetha ke ngaba bematric. Kucace umntwana makahlale phantsi ngenxa yokugula okuvele nje kwamqala esithubeni, kude kufika ixesha loba kubhalwe ningakhange nibe kanti nilifumene ithuba lokumnyanga, okanye ashiyekele ngemva, aphazamiseke kwizifundo zakhe. Ndiza ke mna ke nokukhusela ukuba into enjalo siyikhusela kanjani. Ndiye ndithi ke mna ke kuthiwa better safe than sorry. Masingabi ngabantu aba-reactionary, masibe ngabantu aba-prepared. Mlungise umntwana wakho xa esiya esikolweni. Sikolo abanye kungazi-day scholars, abanye bahlala e-boarding school. Abanye abantwana baxhotyisiwe ngabazali babo ngamayeza anzima aphela ebetha aba bangaxhotyiswanga, abasinde babethwe zizithinzi. Buyandiva kakuhle. Sindeke umntana abe nentloko umntwana agule angonwabi, nto leyo ephazamisayo eziklasini nakwi-study periods. Laa nto ke ndithi makaxhobe nalona wakho, ngoba wena uzumphathisa nto imdaka. Into okunayo uzamxhobisa nje into yoba awudibana nento emdaka, noko azange azibone sengxakini. Mandingabi mde ke kuthiwani mandigawule ndiwarhuqa uba ndithetha uba makuthiweni. Ndiza kubalela imithi mna endicinga into yoba ingakunceda wena mzali ukuxhobisa umntwana wakho. Saba mbala le mithi, andizuthetha yonke into. Iqili, uba wakhe weva ngomthi okuthiwa liqili, imbola lena bethunana, imbola emhlophe. Uba wakhe weva ngomthi okuthiwa liqili, abanye bathi likhathaza, abanye bathi yinkathazo, kodwa thina apha kwaXhosa isikakhulu sixabise eli gama lithi liqili. Ngumthi nje oyingcambana, ingcambu ethi yawukoma ibe ngathi ishwabene, inevumba elistrongo, iba mnyama ixesha elinintsi.
iyathengiswa ke ngabantu abathengisa imithi, iyakhiwa nokhiwa. Kodwa uba nizawuyikha ndiyane ndithi mna mayikhiwe ebusika ixesha elinintsi, ngoba kwalona ikhathaza phakathi kwekhaya liyakwazi ukuthini ukubiza izulu, ukubiza xa kubaneka fumanise uba kuzawudlala izulu ngenxa yento yoba ninaloo mthi ukhoyo phakathi kwamaceke. Ngasi kungenela mthi womile phakathi kwekhaya, uba undiva kakuhle. Uba umanzi mawuthweni, mawufakwe ebulongweni, mawuqatywe ubulongwe, uhlale ube kude nezindlu, ude ube kanti womile, kube kungona ke ngokusondezwayo. Lithwani ndibala ikhathaza iqwili, mandibala untsukumbili ngomnye umthi nawo endifuna into bube nayo. Likhathaza iqwili nguntsukumbini, le mithi yomibini iba nayo. Ndiza kuyenza ntoni le mithi? Omibini le mithi iyangena ekuseleni, mhlawumbi umntwana kumenzele ibhotilana ezawuhlala phaa efrijini phambi koba abheke esikolweni asele. Uyayigaya, uyayiva, ube buyipheka kodwa ingaphekwa ivuthwe. Xa iqala nje ukuthi fuku uyikhuphe, ulantuke uyifake ebhotileni, ufake efrijini, mane beseliswa abantwana. Okanye uyamqhezulisa umntwana alume ahlafune phambi koba abheke esikolweni. Silungiselela ntoni? Silungiselela amadliso ke ngoku. Bayadlisana kaloku kwakwezi lunch box zabo. Omnye umntwana ubalisile into yoba hayi ubani kuba kwi-positions, uyayiva, ubani uyandogqitha okoko, uqonda uba umntanam ngekudala emfumana lo position 1 into okunayo ulityaziswa ngulo sihleli nje ungunumber 1. Omnye umzali kongcolileyo ambonele icebo athi, inamntanam uzuphe ubani, nantse yakho ungayityi wena umtyise lena yena. Uyayiva, zizinto ezenzekayo ezo. Iqwili uyakwazi kunye nontsukumbini, ngase kuzisebenzise zombini. Kutheni ndifaka untsukumbini? Untsukumbini ndimfakela ntoni? Ndimfakela into yoba iva igama eli lithi nguntsukumbini, meaning liyeza likhawulezisayo. You understand? Liyeza xa kuphuthuma likhawuleze, senje uba liyi-catalyst manditsho. Womabini la mayeza uyakwazi ukwenza iyeza locima. Masibacima abantwana, amadliso mawangahlali onwabe phakathi. Kanti uyakwazi nokwenza iyeza lovasa, ukugxotha kwa imimoya emdaka. Umntwana ohlanjwa ngeqwili kunzima into yoba imimoya imngene. Ndenzela into yoba andifuni umntwana, yabona abanye abantu iziphondo kanje bayoyika uphathiswa iziphondo abantwana ntonontoni, kwawuthiwa umntwana uyathakatha ngoba unxa ubhaqwe nebhotilana encinci umzekelo, uyayiva. Bangayazi into yoba yinto yokhusela yena, kuthiwe uphatha iziphondo kuyela ugulisa abanye abantwana esikolweni. Mna ndikulungiselela nje into engazuthethisa ezawulungiswa esesekhaya umntwana. Kodwa kuba wena awonqeni, mlungiselele umntwana isiphondo. Masibe khona isiphondo, ivasilina nje exutywayo apha ekhayeni. Laa vasilina, into ezisimple onozifaka kulaa vasilina, hamba uye ekhemesti ufune amafutha enje olwandle, athengiswa nakwezi khemesti zesilungu, amafutha enja yolwandle. Uthathe ikhamfari le ligaqa, uyigube, udibanise kulaa vasilina namafutha la enja yolwandle. Uthi intwanana ye-cane pepper, uthi intwanana kamadubula, yeva, dibanise phaa. Uthi harlemansis kancinci nayo le yabantwana, dibanise phaa. Buyafuna ungafaka nevimbela. Abantwana njoba bethambisa mabathambise nayo le vasilina, yayiva, nasentloko efokothweni naphantsi kweenyawo nezandla ezi, yayiva, kwenzela uba kwezo peni bazibambayo ezingcolileyo, yava, kungabikho ngxaki. Mhlawumbi ndizawubuya namanye amacebo. Ndibona le video ingathi actually mandiqhubekeke, iyawubande for omnye umntu, yeva.
ndonqena bendiphinde ndiqale ekuqaleni. So bendisatsho ke isiphondo that uthatha ivasilina le ingenavumba, uthi intwana kaMadubula, uthi intwana yamafutha enjengolwandle, uthi chatha i-cane pepper, uthini chatha umgubo welantuka wekhamfari le igutyiweyo. Ikhamfari ke yona ke imandi ngantoni, izawuphinda igqumelele la mavumba angathandekiyo, ivumba eli likaMadubula